Namo nang namo. Council of State ki member moina mikhalda khanbiraba Maharaj Sana Jawbale Semba Hangna Lain Thok Sanamahi Budau Pakhangba Sri Sri Govindaji Amadi Lairiba Ishwar Purong Pu Yengduna Wasakchari Madudi Hangna Ayana Lingiba Bharat ki Samvidhan bu Chetna Thajana amasung Duna Ningjana Chachadani Bharat ki Maning Tonga Panjaba Sopun Pibam bu Kahendanaba Hamzadani aduga hojik paikakadoraba ithaudangsing asi pukchel sengna pangthokjagani Mizoram